Обстрел дӀайоьдуш. Вай президент ву. ХӀара киллер ву, киллер. Винторез. ХӀара ву киллер. Вина, вина. ХӀара вай вежарий дӀабоьдуш бу. Хама вайн Заурбек тхо ваккха. Салам алейкум. Мавлодин, хьо стенгара ву? Разведка, вахьа, кепка. Легаш таделли? Дала аьтто бойла, товш кӀентий ду шу. Тахана Дела шен дуьхьа хӀокху кӀанта цхьа жӀаьла дӀакарчий тахана цхьа кафир. Хьо группера дӀаваьлла вара хӀинца, цо разведка тӀегӀийча хьо группе вала ма гӀерта.